Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. For this week, we're going to continue on chapter, it's basically not chapter 13, it's chapter 5 for this semester. So it is magnetically coupled circuit. Okay. So this is the table of contents. So we will go to introduction, mutual inductance, energy in a coupled circuit, linear transformer, ideal transformers, and summary. So for this week, I'm going to discuss on focus on mutual inductance and energy in a coupled circuit only. So next week, we're going to discuss these two topics. So let's look into introduction first. So what is a transformer? So transformer is an electrical device designed on the basis of the concept of magnetic coupling. So sebabkan transformer ni banyak digunakan untuk AC punya design, contoh macam TNB dia ada transformer dia sendiri di setiap pencawang untuk step up atau step down dia punya voltage dan juga current. So that's why kita kena tahulah on the magnetic coupling. Okay. So transformer ni juga digunakan untuk basically transfer energy from one circuit to another circuit. Okay. And it is also the key circuit element for stepping up or stepping down AC voltage or currents, impedance matching, isolation, etc. Okay. So kita tengok the first topic, mutual inductance. Okay. So what is mutual inductance? It is the ability of one inductor to induce a voltage across a neighboring inductor measured in Henry H. So basically untuk mutual inductance kita just tengok inductor saja. So apa yang berlaku jika ada dua induktor yang berhampiran, so akan berlaku mutual inductance dipanggil. So mutual inductance adalah M di sinilah. Okay. So M to 1 basically coupling between inductor 1 to inductor 2 lah. Okay. And M12 adalah basically mutual coupling between M12 dengan inductor 2 to inductor 1. Okay. So kalau kamu tengok ni adalah open circuit mutual voltage across coil 2, dan juga yang di sebelah ni adalah open circuit mutual voltage across coil 1. So to find the voltage V2 over here, so kita boleh gunakan this formula ni lah, where mutual inductance times dengan dia punya current di sini, which is di dt. The same goes to this circuit. If you want to find V1, kita boleh guna this equation, di mana mutual inductance times dengan current di bahagian I2 ni lah, circuit I2 ni. Okay. So if you look at this illustration ni, so kita ada induced current di sini, dan apabila kita induce current on a coil kat sini, dia akan menghasilkan magnetic flux. So jika ada lagi another inductor di sebelah sini, so magnetic flux ni akan berlakulah mutual inductance lah dia panggil, sebab ada magnetic flux yang berpindah daripada coil di sini ke coil number 2 ni lah. Okay, dan ni menghasilkan induced current. Okay. Tapi yang di sini saya nak tunjukkan adalah dotted terminal dekat sini ya. So apa dia dotted terminal lah? If a current enter the dotted terminal of one coil, the reference polarity of the mutual voltage in the positive coil in the second coil is positive at the dotted terminal of the second coil. So apa yang dimasukkan sini, apabila selalunya illustration circuit yang dibagi, dia akan bagi dotted terminal dekat sini. So dotted terminal ni, jika current masuk dotted terminal ni, macam contohnya di sini,
dan another one dekat sini masuk juga, I1 masuk ke dotted terminal, dan I2 pun current masuk pada dotted terminal ni. So means that the mutual inductance adalah positif. Okay, so what happen kalau current I2 ni berada di bawah? Maknanya dia tak masuk, tapi nanti dia akan keluar daripada dotted terminal ni. Okay, so maknanya current I2 masuk sini dan dia keluar ke sini. So apabila ini berlaku, I2 current dia keluar daripada dotted terminal, dia akan jadi negative mutual inductance, negative M lah. Okay, so kita tengok pula on the dot convention for coil in series. So coil in series ni basically adalah electrical coupling, bukan magnetically coupling lah, electrically coupling, tapi saya just nak tunjukkan lah how exactly dia formula dia lah macam mana kita supaya kamu faham lah jika ada soalan keluar seperti macam ni. So electrically coupling, the inductor is in series lah, berbanding dengan yang ini adalah in parallel lah. Okay, so dia ada dotted terminal ni juga. So if you look at this, dia punya current I adalah memasuki dotted terminal ni. Okay, memasuki dotted terminal. So basically dia punya mutual inductance dia adalah positif. So ini adalah equation dia. So the total L of the series punya inductance L1 plus L2 plus 2M lah. M ni adalah mutual inductance. Dan if you look at this, kalau kamu tengok current yang di sini pula, ini masuk, tapi dekat L2 ni sebenarnya dia keluar. Sebab dotted terminal ni berada di sebelah sini berbanding di sini. So basically nanti I ni akan keluar daripada dotted terminal ni. Okay, so that's why so ini basically tolak minus ini silap sebenarnya. So we have to minus it. So ni tolak sebenarnya, sebab polarity dia berbeza So ini masuk dan ini masuk, dia bertemu sebenarnya basically. So dia jadi tolak 2M. Okay, dan ini sebenarnya adalah series opposing connection. Okay, bukan adding. So adding yang ini opposing, so ini jadi tolak. Okay, so untuk magnetically coupled circuit ni, dia ada two type of analysis. First adalah time domain analysis, di mana circuit of a circuit containing coupled circuit. So if you look at this, untuk time domain usually there are source at the left and right punya circuit. Okay, dan L ni dibagi dalam Henry lah, dan R dalam ohm. Okay, ni time domain. So dia punya dalam sinusoid punya form lah. Dan juga analisis boleh dibuat menggunakan dalam frekuensi domain lah. Dalam frekuensi domain usually inductor or other element will be in impedance lah. So ini ada JWL, so dia bagi dalam dalam impedance ohm, and dia ada source on the left side dan juga load di right side. Okay, so dia punya formula untuk mutual inductance pun berbeza kalau kamu tengok di sini. So depends on the question, macam mana kamu nak analyze dia punya how is it time domain ataupun frequency domain. So let's look into this example lah. Example 13.1, calculate the phasor current I1 dan juga I2 in the circuit shown below. So if you look at this circuit, ini analisis dalam frekuensi domain lah, dalam phasor form, dan di bagian rectangular form, so ini dalam frekuensi domain, dan di sebelah kanan ada load. So ni answer dia. So let's solve it together. Okay, if you look at this, basically for this circuit we can solve it using KVL. Okay, let's me
can use KVL analysis. Okay, so let's look into the first loop here. So we get minus 12 plus minus G4 plus G5, which is this is I1, and we also need to consider the mutual inductance over here, J3 ohm. Okay, for J3 ni, we need to look at the current flow of the I2 ni. Okay, so is it positive ataupun negative? So if you look at this, the current flow of I2 ni basically going out to the of the dotted terminal. So basically dia macam ni, dia keluar I2 ni going out to of the dotted terminal. So ini going in, ini going out. So kalau going out, I2 ni going out of the dotted terminal here, so J3 will be negative. So kita akan dapat negative J3 equal to 0. So now, so this is, forget I2 lah, J3 I2, sebab dia kita refer kepada the right circuit ni, I2 ni lah. So J3 I2. Okay, so now kita dapat minus J4 I1 minus J3 I2 equal to 12. Okay, so 12 ni daripada sini lah, 12 angle 0. So 0 tak ada, kita letak 12 je lah. So this will be our first equation pula. So the next equation is kita tengok dekat I2 pula yang ni, I1 so KVL I2 pula So I2 ni, if you look at this, just load biasa saja tanpa ada source. So jadi 12 plus J6 I2. So di sini if you look at this, I1 ni masuk the dotted terminal ni lah. So ini negatif, sorry, ini negatif sebab dia, so sebab kenapa dia negatif, basically sebab current dia keluar daripada, sebab I2 ni negatif lah, sebab current dia keluar daripada dotted terminal. Okay, and then we have J3, di mana J3 dia punya mutual inductance based on I1 ni. So sebabkan I1 ni memasuki terminal ni, so dia jadi positif lah. So now we have positive J5 I1 equal to 0. So now we have second equation, sorry so ni J3 not J5. So J3 ni adalah dia punya mutual inductance, sama juga dengan ni, mutual inductance. Okay, so J3, let me erase it lah, cantik sikit lah. Okay, J3, so ni plus. Okay, so plus and minus ni bergantung kepada current yang melalui dotted terminal ni lah, is it masuk ataupun keluar. Okay, so now if you solve it, you will get I1 equal to, using Cramer's rule ataupun buat substitution. So I1 kamu akan dapat 13 angle 49 dan I2 2.9 angle 14 degree ampere. Okay, so let's look another example lah. So this one determine V0 di sini So untuk dapatkan V0 kita cari I2 dululah. Okay, dan kalau kamu tengok value ni diberi adalah kita buat analisis dalam frekuensi domain. So untuk frekuensi domain, okay, semua dah pun tukar kepada polar dan juga rectangular, tak ada masalah. Dan kita tengok pula dia punya dotted punya terminal dia. So satu atas, satu di bawah. Dan current I1 dan I2 memasuki terminal ni. So should be the mutual inductance adalah positif. Okay, kita buat KVL on I1 dulu lah. So KVL I1, so kita ada negative 100 angular 45 degree plus
4J, sorry, undo, 4 plus J8 I1, dan sebabkan I1, I2 ni memasuki terminal, so dia positif, J1 I2 ni lah equal to 0. So persamaannya kita mendapat plus J8 I1 plus J I2 equal to 100 angular 45 degree. Okay, so this is the equation. This will be our first equation. So kita buat KVL I2 pula So KVL I2 di sini still positif sebab masuk dalam ni. So kita akan dapat positif I2 lah 10 plus J5 I2 plus sebab I1 memasuki terminal, so dia positif mutual inductance, J1 I1 equal to 0. So here kita akan dapat 10 plus J5 I2 plus J I1 equal to 0, and this is our second equation. So now kita buat substitution atau using Cramer's rule So if you use Cramer's rule menggunakan calculator yang dalam website yang saya tunjuk sebelum ni, so masukkan I1 equation ni dan juga equation ni. So don't forget to look at I1 yang ini I2 yang ini, I1 yang ini, I2 yang ini, masukkan ikut turutan sepatutnya, dan B tu dalam slot B masukkan value ni dan juga 0. So that kamu akan dapat I2 equal to negative 0.7 minus 0.7 I ampere ni lah. Okay, so to get V0, basically V0 equal to I2R. So R kita tahu 10 ohm, so negative 0.7 minus 0.7 I times 10. So kamu akan dapat 7 minus 7 I volt. And if you convert this to polar form, kamu akan dapat this value lah. So V0 10 angular minus 135 degree volt. Okay, so that's how you solve the problem. Okay, so now kita tengok pula energy in a couple circuit. So ni adalah topik nombor 2. So for this chapter kita ada 4 topics. So this is the second topic lah So energy in a couple circuit. So the coupling coefficient K is a measure of the magnetic coupling between two coil, dan the value K adalah antara 0 dan 1. Dia tak boleh keluar daripada ni lah, K. So K adalah coupling coefficient. So how we can utilize K ni sebenarnya basically dalam equation ini. So untuk mutual inductance, dia punya equation adalah M equal to K coupling coefficient times dengan square root of L1 times L2. So L1 adalah inductor 1 dan L2 adalah inductor 2. So this is the equation. Dan untuk calculate the instantaneous energy stored in this couple circuit, kita menggunakan this equation ni lah. So W adalah instantaneous energy. So 1 over 2 L1 times I2 square plus 1 over 2 L2 times I2 square plus and minus MI1 I2. So plus and minus ni bergantung kepada current yang flow memasuki dotted terminal ni. So kalau dia masuk, maknanya dia positif. Kalau dia keluar, dia jadi negatif lah. Okay, so nanti kita akan tengok example lah dengan lebih lanjut supaya kamu lebih faham.
So let's look into this example. Consider the circuit below. Determine the coupling coefficient. So kita kena cari, kita kena klik coupling coefficient K, and then calculate the energy stored in the coupled inductor at time t equal to 1 second if the voltage is 60 cos 40 plus 30 degree volt. So if you look at this, ini kita kena buat analisis dalam time domain so bukan dalam frequency domain. So kita tengok macam mana kita nak analyse di circuit dalam time domain. So let's look into this example 13.1. Consider the circuit below. Determine the coupling coefficient K daripada equation ni. So basically untuk dapatkan K, kamu kena tahu M dan juga value of inductor L1 dan L2. So daripada circuit ni basically kamu tahulah M is 2.5 Henry, L1 L2 adalah 5 dan 4 Henry. So soalan ni straightforward. If you just tekan terus calculator, kamu akan dapat this value ni. So kita cuba tekan calculate instantly So betul, saya dah calculate. So kita akan dapat 0.559, 0.56 lah, menggunakan this equation. Simply masukkan value yang diberi tadi itulah. So 5 darab 4 Henry ni 20, square root of 20. So M ni 2.5 Henry. So nak dapat K 2.5 bahagi dengan square root of 20 ni lah. Okay. And then calculate the energy stored in the coupled inductor at time t equal to 1 second if V equal to 60 cos 40 plus 30 degree volt. So if you look at this circuit here, ini sebenarnya dalam time domain. So it is best kita convert kepada frequency domain untuk memudahkan kita analyze the circuit lah. Dan kita akan menggunakan this equation ni, instantaneous energy stored in the coupled circuit. So W inilah. Okay. Dan kita tengok macam mana kita nak tentukan positif dan negatif punya inilah M ni. So sekarang ni kita nak calculate dia punya energy stored in the coupled circuit. So first kita convert the time domain circuit kepada frequency domain circuit. So of course yang Henry kepada, jadi kita tukar pada impedance. So kita boleh guna equation JWL. So W ni adalah yang di part here 4. So 4 darab 5 dapat 20. So that's why kita dapat J20 dan ni dapat J60. Dan kapasitor kita pakai 1 over JWC lah. So kita dapat negatif J 4 ohm. Okay. Dan seterusnya kita masukkan je value yang diberi ni lah. Tapi sebelum tu kita kena dapatkan I ni, I1, I2 dan seterusnya. Okay. Dan kenapa M ni positif? M ni positif sebab current yang kita assume I1 dan I2 ni memasuki dotted terminal. So kalau masuk I1 dan I2 jadi positif. So that's why kita dapat positive value di sini lah. Okay. So now daripada frequency domain punya circuit ni kita kena dapatkan I1 dan I2. So the same concept yang saya tunjukkan sebelum-sebelum ni dalam topik 1 tu, first topic tu yang kita discuss, kita buat 2 example tu, kita guna the same concept untuk dapatkan I1 dan I2. Dan once kita dapat, kita masukkan dalam equation energy ni lah. L ni kita ambil value in Henry. I macam biasa kita ambil daripada equation tu. L2 pun sama, ambil daripada dalam Henry. Dan ini kita masukkan value current. Dan 2.5 ni adalah dalam Henry juga. Okay, so jangan tersilap masuk L ni. L dalam italic ni adalah dalam Henry dan juga M dalam Henry. So selepas tu
kamu akan dapat 20.73 joule. Okay, so I hope you understand these two topic. So kita akan discuss lebih lanjut dalam tutorial. Okay, thank you, that's all. Assalamualaikum.